Yul, cenah ka mana? Aing dek emah apang. Bager amat sih ayo lagi sama lapar dibeliin stik kentang. Astagfirullahaladzim. Ada naon, Yul? Iya, aing dek emah apang. Gak pajar melik stik kentang. Nakim, nyana nek kayak mah apang. Nya Yuli mah nek beli stik kentang, lain beli tambang. Ih, ih. Astagfirullahaladzim, Nakim. Sayulah bunga. Udah bener ngomong jengin nama. Bager amat lah Yuli, anjing teh nu kita ieu nyamperkeun ka nyana atuh teh nek di dieu. Sia, kamarana sia? Amin. Ingat dah, sia gede meureun. Beli permen. Sayulah ilu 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 ilu. Cewek itu cewek. Wah, Assalamualaikum, saya masih ting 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 jamu. Eh, sia budak gara rieng lah. Astagfirullahaladzim. Lu aing dek emah apang tidak beli stik kentang. Anjing. Amin.